Chinsa isatasobwekera nukorwase county ya Kisii awase amateo mugaka Samson Ogato korwase kinyoro kya iria nyisi yotokase wadi abogeka ebunke ya Kitutu Chache South erebirero magega yoko iberwa chibesa ichio konyora babere ba konyora buno bokonyi asekirenga yo gwakanira omwana wa school fees ase university omusacho inge otebekana na omusacho yomo aserieta James Mukaya nigabetega wekirana senkeyo sokweruka kobo muriki bo mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati nako bangaina bunanigo atumire kurwa service yo mugavana elio komanyanga ibaikire meroberio asentremo yoko bwatia elio kosiro mwano yoko genda ase university nigabete kago tamane chiringi chiribu isano nemo cyo mugaka bwenkeyo nabo igo esimia yakuboko gentbono amate yabereke wesokya na kurokuboria gochiase serikali nabo igaba samaria bayago swagati na kubasira umurike ito dipo nasanya namange bonongo korga keso me yaunga kiyarenge gose ngaki gose yarenge moneno anore korga kyotare korora mabera ga kyabo bisa kyaba kubu ga Simbarati na bata bata Simbarati motomete gocha ga kimotare korora mabera ga kyanto dikebagende oyino rumuchakano bwekerero kya mayanda korwase amate yo mugaka Samson Jojo Gato uyo gutuka imeye kenyoro kya iria nyisi ewodi yabogeka ebunge ya Kitutu Chache South nigo bagenderete gwetera amakongu bune amate hasogosomia abana babo abana bane muna abakiniri na atemire ko basoma somiga ba form 4 fees yambura baira nanka oyo nero temete saidi to ya digiri kerenjera paka wikire university mwaka na royo ari ngumutangani lakini naende ga uretu amate mutakoleti ekyagera nganto ko leti school fees bona liira netenka ketogendete konya gweta kirase cyo visi mbali ndo ikonyora bokonyi kamobeka kadino obonto na gwate no na kamori konyora na gurire nkaoni pi agasoma bake efisi yo moiso mfata Orioki Steven Orioki nero nkorirete ngama yako ego result slip umwana agakora buya gokumya kanduzia mariga akanyora ebwate 81 points nonya nabo esabali ye amategeka kuibero chibesa cyo wakanira omwana wa Bole University school fees nigego chaka maiga yetaro uchasenkeywe no musacho yomo okweruka James Mukaya woigo orumuriki bo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati bono kingendete konya gusaba basani n'abayiri nanyorete ngwakirwe simi no muntu igoro ogochanga igarura office ya governor atumiru gocha egera tokonya twakorya magoso kubika ringaneria seredi naria chete paka nkaga iga okongereza ngaya gatumiru na governor arorenga kitokonyara gokonya akamanya kombori chibese mbwate nirenga at cash egere bachiki commenterani bagende bandikere cheki omwana achigokonyeka mpaka fees ni rent ebesa yalinga nyomba shilingi 6,000 tukarusi tukamwa tukagenda nere pake town akankialie parish agante itigango ndokera iga tominyo ko office no mbona nyuri nari agenda takagendera ni miss elinjera kogenda konyoronte ibye simiana ya research nkonye simi ya ombe kera ini egere kinkori gukuru office na atoka mbabora nganga inasira gochi nkarusi kira ini cyane nkamwa isimi wono gabona cyete paka nesimi n'ekibesa shilingi 6,300 twari goja gutumika munefe nari goja gutumika munefe yakoirana wona bantu getende strand etie town ngachandika musani naje tikonyora nero ngete fe nkairanira gochanya kwa ense munaywe enkona yatumike twenigo yarenge ngororo na yokwena na ogosemerio konene uchiase amateye iga iyo mugaka jo wante yayi magani ulio gocha mugakondo kante magani ulio gocha uchire karibu bana magani bono kinata bigurende no bwabisi gabana toko mukwani na masikanire ndega kyatokonye toko swa nyumba kakyo tene no gotata bitura saba tugasaba akina naroche saitani na maisabe tugasaba aligirete musaraba kabisa agatosororera bye tukarora bokonyi no buri gaiga tugaikaransa bano mugaka ko mwereso mugano gocha nero gototebyo yo buna chandike paka buna ari bye chibese chinachiyegerera nchiri chiaye chiragende linde lyonsi tigatorikira cheki ali kibako mugaka ngo muri kale nanya kwa buso bisi mali echi county mali egero nyore bese no ene yenyumba gwakanira ali bakomwana enyumba nigo bono baruro kuburia guchese serikali amo n'abasamaria bali no moyo bugwancha
banyare kwinyora enkejega asogosiro mwanobo asa masomo ria nyare gwikirania endoto yaje y'obunyagitari igorende amang'ana tweteire na makongu gakio ng'enderete gochandika omwana igagani kweruta roche koba ng'a bono ekero agotigera esukuru nchera ng'aki akoba konyora ororire ng'a nero ori gocha kobeta aya yenka twatwarire ebirengereri mama omwabo bweka igagani gweita gaki nkonyo yobwate koigwa eriogi erinkonye gaki riogwacha kwane gaki osibatiche kumanya esogo oswera gaki okwenyora kora asayi gaki ginkuripoteria Ndizi TV kuri ekenyoro kia iria nyisi kegotoke wodi ya Bogeka mijebunge ya Kitutu cha Chisauti ilitaria nenkoro kwa Dipon.